Kapang ni takuk tai bukuk song. Tini awai channel norok no kaisa belai no tipra sarok ni kha sajaknai yakaba khao nangmani laibumano kaisa sarani phayo aw kaisa laibuma 1996 6 tarik November Kutna Kami Hezamara RT Block ni bisingo kalaijak belai ke wana masingsa kaisa pati ui thangka sini tiprasa khorok tam reng sikla rokno o hastirni no naimathang bahini tiasaro ereng romui bu to khlai sorok kinarot langi lathi ruui khawui kathangno ni keresin bolui sokmani yagulo khorok sano girjaot langi tai khorok sano lamao tai khorok sano sorko langi kogui bo thari kalangmani abongkha 6 tarik November taklai bai 25 bisi kakha tabu bo brokti justice gerei justice mayakho ma phasong kha khamjaglayo 6 tarik November phaikeno simalungbo thangai kablai jao simalung buthe bui khami himui justice sanai jirgi kablai jao taklai bahaino luaji jakha borokni simalung khum boknani bagai kaisa muitu khlaima panda o muitu khlaima panda o phaimanjak phainai sini TTAAD sini asukkhang ogora borom ganang Jagadish Debarma borom ganang Tangkra Sar Purnachandra Jomatia borom ganang MLA Sar Biswaketu Debarma borom ganang MDC Sar Robindra Debarma borom ganang Ronjit Debarma West Zonal ni Chairman tongbainai dei bo amsani gobangma logorok tei dibra mothani hatai dophani jobao himui tongnai takute bukuk noro o awai channel ni bisingti o video rokno nuknai ang awainai hambai.